Haino hai phone charge rwui tongmani jorao khoroksa sikok mobile phone khogwi twlangmani koktwma paitimung IGM sakham nogo. Paithago o sikokno romwi police rokni yago yapharwi rwkha sakham nogo tongnai lukurok. Lock khulogwi khulogwi sadi bini kaka. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, srangsalo IGM sakham nogo mobile charge rwui tongmani jorao khoroksa sikok mobile phone naharwi bini pocket bisingo mobile phone hwnwi tonmani koktwma. Paithago o sikokno nini phone khoroksa borok khogwi twlangkha hwnwi samani yagulo o mobile phone ni nokphang o borokno nwngno sikok wngkhna hwnwi pocket check khlainani hwnwi samani yagulo o mobile phone nokphang nono totra sebwi tonwimani koktwma kasui phaikha. Mobile khokjaknai nokphangni mung Ramesh Debbarma, tongthai Khumulwng amchaio. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangsogwikha police. Oka ani mobile, omo ani missus ni mobile ta. Ani missus hingka hingke kainwi water admission wngjak. Hingkai bo mobile charge kwrwi hinwi charge de hinwi amani yatwi rohormani. Hingke o jaga yang bo charger tongo. Charger bai na mobile charge ri rikha ta. Charge rwmani se ang yang bwskango phaisingo bachajak. Mobile no kwmano hwnwi gana gini ni budul ya ta. Omo se tamo kha. Kaisa naisik naimano mobile se kwrwi kha o jaga o. Hingke naikha hingke no ani mobile beng thangkha, beng thangkha hinwi ang hinwi tongmani se, o je khoknai. Bo sao ni mobile, borok to borokni borok pora. Amar tomar mobile duijon loiya saira baiya gese ga hinwi sao ta. Hingke ang naimani se last o ang khe kwrwi kha. Kwrwi kha hingka hingke bo sao ni mobile khogwi tlang thangkha hinwi. Khogwi thangkha hingke to ma naisinai, naimani pore male bo tamo hwn, ayang o thangkha, ayang thangkha hinwi bo twlango. Last o hingka hingke bo tamo hingke ani totor, ang sakha ta nwng mobile nakha na hinmani se bo saya. Ang mobile le ang sikok ya bole hinwi bo hani joli jago. Hingke ang sakha nwng sikok ya, sikok ya, nini pocket check khainai hinwi sakha ta. Omo se bo ano je totor ang kha jaga, pura totor sai tongkha ta, ani oro kwchak wngnai. Last o hingke o gana gini ni borok, borok ano help khaikha bwla. Borok, borok romkha, romwi pocket check khaima kha ta. Nang pocket check khaimani pore. Nini bumung khe tamo? Ani bumung Ramesh Debbarma. Boroni? Ang o tabuk Khumulwng area ni no. Paithago abo hai patimungno nugwi ganani tongnai lukurok palbaksa khlai sikokno rommani yagulo mobile phone naitugwi mankha. Patimungno kitingwi kisasa jorani bagwi nukjakha uphla kaphla. Agartala ni simi Surojit ni kokthum, Chini Khorang.